May aso kali ata. Mana yang dia nak panggil? Yang tak dia nok ni no. Porti ada. Enggak. Tahu. Sao rồi, cho đừng có sao rồi thì Ini bút. Dia rumah lah ni, baru aku kaya ni orang tahu. Sampai di bawah tanah. Siapa yang masuk tahu? Oh, Kini orang jarang pun nak datang lagi orang siapa ni. Belakang hambai cung tini cini sabisa salmari bidan soban bising klaijak cini sumonto bisi oda khapta teaching ram bisi sumonto para engkai oda khapta cini buku kokra cini sabana berma bini nogo cung kisicha haino bini bising ti cung khlaiman ka cini bini sajok khapta khub kaham talent intelligent cini dopani kaisa sengkrak in future Barang cung balai khanawai balai khatungka abani bisingti chung tini bong nokongo phaika bini sajok kaisa engineering course khai tongo gai balai go talented gaba hai borok no chini dofani chini chinangni future ni borok chini kaisa imang borok hai borok no mai nangman jora wa kano chung kisita joto pal baksa ke jora phai chobana bangi pheleka chung maza pega chini tako kokra chini wam tenino te chini district ni working president chini tako ra dati chung mai tongo block ni vice president chini tako ra da subol ching chini joto bisini Daniel Song TSF ni te mai kai chini deputies abai kai chung palkhe pheleka ini sapung yang rasa ram tu yang tu kasi school ni campus balai bolong tu mana bawa kok mana ya kalau tu kenai manka ke hor harpano chini khawsa bukum no chini hanong no kasi cobai thalai ni chung tu no kisi cha chini chung mani bolong dikya kia ba chini rang pisa kotor kok dia bini lekha pora khaitani chung buskani salo ba chini hamari chini palni kaisa hamari bini bangai tongnai te thinango chini dokani bangai samung khainani ba chini doparano bangai kaisa bawa azamangai phaitun buskani salo ani bangai chung tini binne khongo just kaisa visit khaiti bonar kisicha chini hamjamung ya phanain phelika ambai